Pamiarsa, maosang saking kasucian, sang sane waged ring palemahan miwah Ketua Forum Danau Nusantara, Profesor Ni Luh Kartini ngaptiang majeng pemerintah antuk mawali nureksain rencana pengoperasian kapal pesiar ring Danu Batur, Kintamani, Bangli. Profesor Kartini maosang, yening ring Bali dahat nyinggihang ring kawentenan sekala niskala, inggihan niskala madue kasucian sane dahat ageng, tios punika, Bali dahat nyuciang kawentenan danu, pinaka simbul lingga yoni, sane mateges kasuburan. Dane ngawewehin, Danu Batur inggih punika danu cekungan terkungkung, sane ngawinang kawentenannyane rentan pisan. Antuk punika, parikrama napija sane kamargiang ring danu nenten kadadosang, majanten yening kausak-asik sida ngaonang kasuciannyane. Ketua Forum Danau Nusantara puniki maosang, tungkas pisan majeng rencana pemerintah Kabupaten Bangli sane maprakanti sareng investor asing Korea Selatan, PT GMS Invest International, antuk ngwentenin kapal pesiar. Manut dane, rencana inucap sapatutnyane kabligbagang dumun sareng pemerintah Provinsi Bali. Mawinan Danu Batur mapaiketan pisan sareng program Danu Kerti sane nyuciang kawentenan danu. Kalau tiang ya sebagai pengamat danau dan sebagai ketua Forum Nusantara sebenarnya sangat tidak setuju. Jadi, dan itu harus dibahas apa dasarnya gitu ya. Jadi ini kan MOU sudah terjadi, apakah ada kajiannya, sudah itu seperti apa kajiannya, karena kita juga tidak pernah mendengar. Nah, ini sebenarnya hal yang besar begini ini, walaupun itu berada di Kabupaten Bangli, tapi harus diputuskan sebenarnya melalui juga ada DPR provinsi, ada Pak Gubernur, ini apakah layak apa tidak gitu loh, dari sisi fungsi daripada danau itu. Jadi karena fungsi danau itu adalah sumber air minum yang harus kelas satu. Itu yang pertama. Yang pertama sebenarnya Bali menyucikan danau. Danau itu adalah pengejawantahan dari lingga yoni yang dahat suci. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, danau itu adalah sumber air minum yang harusnya kelas satu. Ya, sekarang sudah mau ke kelas empat. Nah, ini kan harus kita berkewajiban untuk mengembalikan ke kelas satu sesuai dengan undang-undang. Jadi kalau sempadan danaunya sudah diputuskan sebenarnya dari keputusan menteri, sudah ada SK-nya, cuman belum dilakukan. Jadi ini harus dijaga dengan sempadannya, karena sebenarnya dalam pengelolaan danau ini, kalau belum ada zonasinya gitu, sebenarnya nggak bisa melakukan apa-apa. Apakah Danau Batur, setahu tiang belum ada, memang ada tata ruangnya, zonasinya belum kelihatan. Duaning proyek inucap kakantenang nglimbakang pariwisata, paiketan dane ngelingang indik pariwisata majeng Bali, nenten ja Bali majeng pariwisata. Pariwisata patut anutin kasucian Bali, mangdane sida karaksa becik. Napi malih Bali wau dados tuan rumah Konferensi Air Sedunia. Sadurungnyane, Pemerintah Kabupaten Bangli nglintangin Badan Usaha Milik Daerah BUMD, PT Bukti Mukti Bakti BMB, sampun nglingga tanganin nota kesepahaman MOU sareng investor Korea. Karencanayang, kapal pesiar puniki pacang nganggen energi terbarukan sakadi hidrogen, gas alam cair, saha energi surya. Indrawan, Bali TV.